Мин монда яшәйм. Нәмәнедер үзгәрткем килмәй. Теге яки был культураны дошман итеп күрмәясәк. Таш ул таш мин. Һаумыһыгыз кадерле тыңлаусылар, бүген без эфирыбызды дәвам итәбез. Искә төшерәм, безнең кунакта Америкала яшәгән Айгөл Гемранова Леон. Айгөл, мин инде сәяхәтсе буларак һәм шулай ук студент вакытында Америка Кушма Штаттарында булып киткәндән һуң бигрәк тә кызыкһындыра инде ул тема. Һез шунда күсеп киткәнегезде һөйләнегез, рәхмәт һеҙгә. Бик кызык булды. Һәм беренсе үҙегеҙҙең тәэҫираттар ниндәйерәк булды? Һәм адаптация еңелерәк үттеме, әллә ҡыйыныраҡ булдымы? Үкенәһегеҙме йәки тәүге мәлдәрҙә үкенгәйнегеҙме? Төрле вакыттар була инде. Төрле вакыттар булды. Хәзер инде мин ул һорауга кире кайтканым юк, сөнки теге тормыштың асылы билгеләнде дип әйтәйем инде. Әйбет. Азагы ничектер төҫмөрләнде тормыштың. Мин инде хәзер төгәл әйтә алам, мин Өфөгә яки Казанга кире әйләнеп кайтуны күҙалламайым. Андый пландарым юк, сөнки балалар монда үсте. Белмәйем, балаларның үҙ тормошы башланып, мин теге олоғайғастын, ҡайтайым тип генә башламаһам, ундай хәҙер пландарым юк. Бында ныҡлап нигеҙ һалырға, ныҡлап тамыр йәйергә һәм ошонда ҡартлыҡты матур гына ҡаршылап Ярай, Алла бирһә, ниңә алай тип уйлайһығыҙ? Балаларығыҙ үҫер ҙә, уларҙың балалары барлыҡҡа килһә, йән-сәрегеҙ була бит инде, һеҙгә эш табыла ул. эшләйем тигән кешегә әле дә эш бар инде. Башҡа, теге алдағы ваҡыттарға иҫкә төшөргәндә, ул нисектер Американы күсеп китер алдынан бер йыл алдан килеп күргән инем мин. Беҙ ай ярым рус телле балалар лагерында вожатый булып эшләнек Авраам менән. Һәм лагерҙан һуң беҙ 2 атна буйы Америка буйлап машинала сәйәхәт иттек, Лос-Анджелесҡа килдек. Унан мин Чикагодан осоп кире ҡайтып киткән инем. Ул заманда миндә ниндәйҙер икеле уйҙар ҡалды. Эйе, анда тормош еңелерәк кеүек күренде инде бында, нисектер уңайлылыҡтар бик күп ине, күҙгә салынған әйберләр. Бер йылдан һуң Авраам миңә өйләнешеү тәҡдиме менән сыҡҡастын, белмәйем инде, ул уйлап ултырырға нисектер ваҡыт та булманы кеүек, ҡулда 5 йәшлек бала. Беҙ инде Авраам менән 2 йыл Ҡазанда йәшәгәнбеҙ, кешенең ниндәй икәнен күҙаллайым бит инде хәҙер. Һәм ул тәҡдим яһағастан аптырап ҡалдым да, теге урыҫларҙың бик әйбәт әйтеме бар бит, была не была. Шулай иттереп, эйәреп сыҡтым да киттем тигән кеүек булды инде. Авраам студент, аҡса юҡ, бик шундай ауырлыҡ менән тормошто башланыҡ. Әммә Авраамдың ата-әсәһе бик ярҙам иттеләр беҙгә. Баламды ҡабул иттеләр үҙҙәренеке кеүек иттереп, шундай бик рәхмәтлемен уларҙың ғаиләһенә. Еңел булманы тормошто башлаған ваҡытта, әлбиттә. Төрлө саҡтар булды, әммә ташлап ҡайтып китәм тигән хәтерләмәйем ундай уйымды. Әле айырылғастан да Авраам айырылырға йөрөгәндә, һин Россияға ҡайтып китергә йыйынмайһыңмы ул тип һораған. Нишләп мин ҡайтып китергә тейешмен әле, әйтәм, теләһәң бар үҙең. Хәҙер хәҙерге ваҡытта һеҙгә оҡшай инде Америкала. Һеҙ үҙләштегеҙ инде унда, адаптация үттегеҙ. Менә миңә нәмәнелер оҡшай тип әйтеү нисектер ауырыраҡ. Мин нисектер шулай ҡабул иттем, мин бында йәшәйем. Нәмәнелер үҙгәрткем килмәй. Һәм ошо алдыма алғанмын, шулай иттереп йәшәп ятамын. Теге беҙҙә бар бит, ҡыҙ кешегә әйтәләр, төшкән ереңә таш булып бат, тип, бит. Әйе. Таш ул таш мин. Әйе, мин дә быға ҡушылып үҙемнән шуны әйтәйем. Менә Германияла мин 12 йыл йәшәһәм дә, ҡайберҙә күп нимәләр оҡшай, әммә булып китә инде оҡшамаған яҡтары ла барыбер килеп сыға тигән һымаҡ. Ул йәшәй күҙгә салына башлай. Тәүҙә теге эйфория бит инде сит илдә. Эйе. Бөрҙөм килгәс, әллә нинди ҡалам тигән пландар менән дә бик йәшәмәгәс, аҙаҡтан кейәүгә сығып, ысынлап төпләнеп йәшәп киткәс, ул күҙгә салына башлай. Ҡайбер кире яҡтары. Тормошомдо нисектер башҡа төрлө итеп үҙгәрткем килмәй уже минең. Физалия, һинең дә шулайҙыр инде ул, бит.
Эйе, мин хәҙер бында килгәнем бит инде, минең тормошом бында бара, нисек тә. Ул өйҙә булһаң, өйҙә лә кире-яҡтар булыр ине, ҡайҙа ғына булһаң да, ул кире-яҡтар бөтә ерҙә лә барҙыр инде. Эйе, әлбиттә. Менә шул. Был теге ошо минең тормошом, мин шулай йәшәйем һәм шулай йәшәйәсәкмен дип йәшәп ятаһың инде. Айгөл апай, һеҙ Рәсәйгә йыш ҡайтаһығыҙмы? Менә коронавирусҡа тиклем йыл һайын ҡайтырға тырыштым. Балаларҙы алып ҡайтып, менә 2 йыл рәттән Нурисламны йәйләүгә алып бардым. Бер йылына, һуңғы йылына Нурисламның йәше үткәнсе, һуңғы йылына Мәрйәмде лә лагерға алып бардым. Йылда алып ҡайтып, ауылға балаларҙы ауылда йөрөтөп, шунан һуң башҡорт телен, нормаль башҡорт телен ишеттереп тип әйтәйек инде, бит. Киләһем килә инде, ҡайтҡан һайын теге йәй көне ҡайтҡанда театрҙар эшләмәй бит инде. Ҡыш көне ҡайтты ниһәк, шул театрҙарға апарырға тырышамын, концерттарға, балалар йөрөһөн, күрһен тиеп инде. Әммә менә хәҙер 2 йыл балалар менән ҡайтҡаным юҡ. Былтыр ҡыш үҙем генә ҡайтып килдем. 1 йыл элек. Минеке дә шулай, мин 2 йыл уже Рәсәйҙә булманым коронавирус арҡаһында. Һеҙ хәҙер үҙегеҙҙең ғаилә тураһында һөйләгәйнегеҙ. Һеҙҙең ирегеҙ Яһүд динендә бит инде. Һәм мин шулай уҡ һуңғы ваҡытта һеҙҙең Инстаграмығыҙҙа Ханука тураһында бер пост күрҙем. Ул, белгәнемсә, шулай уҡ Яһүд байрамы. Нисек һеҙ уны ғаиләгеҙҙә байрам итәһегеҙ? Һеҙ алдан һөйләшеп алғайнығыҙмы? Ниндәй диндәрҙе һайлайһығыҙ? Бая беҙ Физалия менән һөйләштек бит инде, телде өйрәтеү тураһында балаларға, бит. Менә шул бала тыуғансы, ғаиләне ҡорғансы, ЗАГС менән ғаиләне нығытҡансы, беҙ ана шул темаларҙы ни эшләптер һөйләшкән инек Аврам менән. Менә нимәгә иғтибар итәм, ҡыҙҙар? Беҙ бөтөнөбөҙ ҙә ҡатнаш никахтабыҙ бит инде, бит. Менә ҡайһы бер өйләргә килеп керәһең, менә беләмен, ҡатыны тамырҙары менән мөселман, бит. Әммә миңә әле ул билдәле түгел, ул христиан динен ҡабул иткәнме, юҡмы. Әммә уларҙың өйөндә, мәҫәлән, креслар тора, бит. Менә бу кресларҙы ҡуйыр алдынан мөселман булған ҡатын ризалашҡанмы ул әйбергә, или ул динде ҡабул иткәнме? Менә улары миңә ҡыҙыҡ, бит. Ә беҙҙең өйҙә беҙ һөйләштек. Әйтәйек, мин Мирьям менән ауырлы булғанда бик күп сигеү сиктем. Еңгәм миңә заготовка ебәргән ине. Унда ғәрәпсә яҙылған доға, сүрә яҙылған инде. Шуны сиктем мин 4-5 ай буйына. Шуны эшләп бөткәннән һуң, быны хәҙер рамкаға ҡуйырға кәрәк. Аврамын алып барып, рамкаға тарттырып, алып ҡайтып, беҙ аны стенаға элеп ҡуйҙыҡ. Тиктер менә был беҙҙең Аврам менән башта уҡ һөйләшелгән әйбер ине, бит. Стенада эленеп тора, өйҙә Яһүд бар, беҙҙең ишектә һәр ваҡыт мизуза булды. Ул, әгәр иғтибар иткәнегеҙ булһа, еврей ишектәрендә насар көстәр өйгә кермәһен өсөн тоже үҙләренең доғаларын һалып, шундай китапсыҡ ҡуялар инде, теге рулон. Үҙҙәренең туары бит инде рулонда тора, шуның кеүек итеп эшләнгән әйбер. Шундай әйбер беҙҙең ишектә торҙо. Ишектең эске яғында насар көстәр кермәһен өсөн мөселман аятлары эленеп торҙо. Ныҡ ҡаҡлаған инде әтү, 2 дин менән ук. Был беҙҙә ниндәйҙер менә проблема тыуҙырмай. Шунан һуң Ханука нимә һуң ул? Улар 8 көн буйына шәм яндыралар да, балаларға көндә бүләк бирәләр. Ҡалай ҡыҙыҡ. Минең үҙемә лә ҡыҙыҡ, сөнки ҡайһы ваҡыт минең үҙемә лә бүләкләр килеп төшә торған ине. Ул Инстаграмда минең минора менән шәмнәр яндырып ултырғанды күрһәләр, миңә күпләр һорау бирә. Ә һин нимә, Яһүд дине алдыңмы әллә? Юҡ, алманым, анда минең алыуым кәрәкмәй ҙә. Беҙҙә ондай һорау булманы. Һин мөселман диненә күс, һин Яһүд диненә күс. Беҙҙә анда һөйләшеп булманы. Беҙ икебеҙ ҙә үҙебеҙҙең динебеҙҙә ҡалдыҡ. Ул минең менән никах уҡытты һәм беҙ Стамбулға барып, бөтөн андағы күренекле мәсеттәрҙә әйләнеп сыҡтыҡ, йөрөп, бит. Йәки беҙ Прагада булдыҡ, унда күренекле синагогаларҙы беҙ әйләнеп сыҡтык. Яһүд зыяратында Кафка ҡәберен зыярат иттек. Менә шундай, беҙҙең икебеҙҙә лә ҡыҙыҡһыныу күп булғанға микән ул, ниндәйҙер тартҡылаш, йәки үҙебеҙҙең динде төп дин итеү, ондай берәй-бер ҙә бер ҡасан да булманы һәм әле дә юҡ. Мин бик рәхәтләнеп Хануканы байрам итәмен. Беҙ элек Аврам менән бергә булғанда, бындағы Лос-Анджелестағы төрөк ойошмаһы ойошторған Ҡорбан ғәйете булһынмы, ул Ураҙа ғәйете булһынмы, Аврам менән, ғаилә менән, барыбыҙ йыйылышып
бара торган инек шул мөселман байрамнарына. Теге мин онда бармайым, был минеке түгел. Бездә ундый бер касан да һөйләшү булманы. Мин ошонда ҡыҫылып тағын бер нимә әйтеп китәйем әле. Был миңә лә ҡағыла бит инде. Беҙ бит үҫкән ваҡытта ул хәтлем дин менән үҫмәнек, шуға дини байрамды ла байрам итмәнек. Ул беҙ үҫеп еткәс, саҡ байрам ителә башланы бит инде бына интернеттан ҡарағас. Шуға беҙгә әҙерәк ятыраҡтыр ҙа бит, белмәйбеҙ ҙә. Беҙҙә Баварияла католиктар үҙҙәренең дине менән барыбер нисектер йәшәйҙәр бит инде, бик динле булмаһалар ҙа. Шуға мин күбеһенсә шул уларҙың ҡанундары буйынса беҙҙә, мәҫәлән, беҙ ҡайнәмдәр менән бергә торһаҡ та, хужалыҡтар айырым, уларҙа бына крест тора мөйөштә, ҡыҙыл мөйөш тип әйтәләр бит инде урыҫтар икенкалары торған. Беҙҙә шулай крест тора бит инде. Миңә ул ҡамасауламай, үҙебеҙҙең бүлмәлә юҡ. Бында немецтәр, йәштәр үҙҙәре лә улдай нимәне ҡуйып бармайҙар. Ул кешенең үҙенән торалыр ул. Беҙҙә лә шулай. Минең дә тормош иптәшем ул католик. Мәҫәлән, минең тормош иптәшемә бигерәк мөһим булды циркәүҙә венчание эшләтергә католик священник белән. Һәм мин әйткәнем, мин ҡаршы түгел. Венчание алдан һуң әҙерәк шулдай подготовка эшләргә кәрәк ине, әммә бигерәк тә матур юл алалар, шуға миңә ҡыҙыҡһынып торҙо инде. Был дини байрамдарҙы байрам иткәндә ул ғаиләлә балалар бармы, юҡмы, шул да мөһим роль уйнайҙыр. Сөнки барыбер Хануккамы, әллә Рождествомы, ул күбеһенсә балалар өсөн дә ҡаралған йола бит инде. Шунан да торалыр дип уйлайым. Әлбиттә, был барыһы ла, әйтәйек, ул Ҡорбан ғәйтенә барһаң да, һабан туйына барһаң да, әйбит, ниндәйҙер татар-башҡорт йыйынына барһаң да, ул үҙеңдән бигерәк ана шул балаларҙы теге йәки был культураға яҡынайтыу. Һәм күберәк тел белгән кеше, теге бар бит бик матур һүҙ, сколько языков ты знаешь, столько раз ты человек дигән, әйбит. Мин шуңа яҡын итеп әйтәһем килә, менә әгәр дә бала бәләкәй генә сағынан үҙен был культураға, теге культураға яҡынайып үҫә икән, ул үҫкәстен, миңә ҡалһа, теге йәки был культураны дошман итеп күрмәйәсәк. Мәҫәлән, мин бында бик бер урыҫ ғаиләһе менән дуҫ инем. Улар сиркәүгә йөрөүсе шундай матур ғаилә инде, әйбит. Әммә улар беҙгә ниндәйҙер бер мөселман байрамына килеүҙән баш тарттылар. Был минең өсөн ҡыҙыҡ булды, сөнки мин андай әйберҙе көтмәгән инем. Беҙ уларҙың Масленицаһы булһын, Масленицаға барабыҙ, Пасха булһын, Пасхаға барабыҙ. Менә шулай аралаша инек, ә улар мин ойошторған ниндәйҙер мөселман байрамына килмәйбеҙ тиенеләр, сөнки беҙҙең байрам түгел тиенеләр. Менә был уже миңә ҡалһа нимәнелер күрһәткес, һинең балаларың да, әйтәйек, тимәк, мөселманнарҙы, шул иҫәптән минең балаларҙы ҡасандыр үҙҙәренең дошманы тип һанаясаҡ дигән һүҙ бит. Улай булғас тағын әле әйтеп үттегеҙ, башҡорт татар, шуға кире килеп һорау бирәйем әле. Бына ишетеүемсә, Америкала ла татар башҡорт йә башҡорт татар ойошмалары бар. Һеҙ шунда ҡатышып, бергә күп эшләп, бергә ҡатышып йөрөйһөгөҙ бит инде, ойошторошоп та. Күпме анда беҙҙең татарҙар, башҡорттар? Мин үҙебеҙҙең Лос-Анджелеста һәм Көньяҡ Калифорния тарафын ғына әйтә алам инде. Әммә беҙ Сан-Францискоға да һабан туйларына барғылаштыра инек. Унда күберәк, сөнки ул Кремниевая долина барыбер ҙә үҙенә йәштәрҙе күп туплаған инде. Һәм унда өлкән быуын, әле ул Ҡытай, Япония татарлары быуыны да бар әле ул Сан-Францискода. Нью-Йоркта бик ҙур йәмғиәт, һәм Сан-Францискода ике иң ҙур һәм иң ҡарт йәмғиәт бар, татар. Алар инде үҙҙәрен төрки татар тип атайҙар, сөнки алар Төркиәнән килгәннәр инде бында. Беҙ Лос-Анджелеста, Вашингтон, DC яғында, йәки Американың башҡа, Флорида штатында, унда теге минең һымаҡ яңы күсеп килгән башҡорт һәм татарҙар, йәштәр шулай уҡ, күберәк инде Атлантик яр буйында Илмир Әхмәтҗанов, беҙҙең Башҡортостан Кушнарян егете, иҫ киткес шәп егет шундай. Ул бик күп саралар ойоштора, үҙе гармун уйнай, үҙе йырлай, үҙе уйындар ойоштора. Шундай шәп егет инде иҫ киткес. Һәм бында беҙҙә ундай актив кешеләр юҡ. Мин үҙем дә бик һәлпәүерәк инде шундай. Әммә беҙҙә бында үҙебеҙсә тырышып, шул беҙ аны һабантуй пикнигы тибеҙ инде ойошторабыҙ.
Татардар күбрәк, чөнки татардар милләт буларак хан буенча улар бездән күпкә күбрәк. Мин инде үз яныма башкортларда шулай ук йыерга тырышам. Мин үзем дә әйтәм инде, мин һеҙҙең һәрберегеҙҙе ынйы бөртөгө һымаҡ эҙләп табып, бер епкә йыйып барамын. Зинһар өсөн тауышланмай ғына, зыҡ ҡупмай ғына, матур ғына йыйылышып, матур ғына йәшәйек, тием. Беҙ бында үҙебеҙҙән башҡа бер кемгә лә кәрәкмәй. Әгәр дә беҙ бер-беребеҙҙе этеп, төртөп, ситкә тибеп ташлайбыҙ икән, тимәк, беҙ һәр беребеҙ яңғыҙ ҡала тигән һүҙ тиеп, аҡыл өйрәтәм инде үҙемдә, бит булмаған. Һәм Айгөл апай, шул һеҙҙең иң һуңғы проект Мухаджир ул шул тураһындамы? Һеҙ сөнки унда төрлө интервьюлар алаһығыҙ, шул Америкадағы башҡорт татар. Эйе, башта башлағанда мин шул башҡорт татар тиеп башлаған инем. Ике телде дә беләмен, ике телдә дә һөйләшә аламын, яҙа аламын. Һәм һөйләрлек башҡорттар бит әҙ. Татарҙар шулай уҡ. Эшләй башлаған инем, күптәре туған телдәрен белмәйләр. Урыҫсаға да күсеп китәбеҙ, шуңа ҡайһы бер интервьюларҙы рус телендә дә эшләйем. Проектты башлағанда шул тик ятмаҫҡа берәр эш эшләйем тиеп тотонған әйбер ине инде ул. Әле менә хәҙер ярты йыл мин ял иттем, проектҡа тотона алмай. Яңы программа сығырға тейеш. Яңы йылдан һуң әҙерләйбеҙ инде. Шул Риязда әлеге ваҡытта көтәмен. Рияз эшен тамамларға тейеш. Айгөл апай, шул проект ул һеҙҙең нимә тураһында әйтеп үтегеҙ әле. Ул бары тик мөһәжирләр. Унда мөһәжир ул иммигрант тигән һүҙ ғәрәп теленән алынған һәм унда ситкә китеп үҙҙәрен таба алған, бында ерле белем ала алған, американдар менән әйтәйек, эшләй алған кешеләр тураһында төшөрөргә тырышамын. Бында күп ул Лос-Анджелеста, Россиянан, Украинанан килгән беҙҙең яҡташтарыбыҙ бар. Әйтәйек, күбеһе документһыҙ, күбеһе бер ниндәй хоҡуҡһыҙ эшләп йөрөйҙәр, үҙҙәренең хоҡуҡтары юҡ. Илдән сығып китһәләр, банға эләгергә тейештәр бит инде. Улар да бар. Уларҙың да бик ҡыҙыҡ яҙмышлылары бар. Әммә граница закондарын боҙоп йәшәгән кешеләрҙе популярлаштыраһым килмәй. Ә менә нәҡ уҡырға килеп, уҡыуын тамамлап, яҡшы эшкә кереп, һәм бүген ниндәйҙер ҡаҙаныштар алған кешеләр тураһында, ниндәйҙер уңыштарға ирешкән кешеләр тураһында төшөрөргә тырышам инде. Уларҙың яҙмышын асырға тырышамын. Әлбиттә, ҡәҙерле тыңлаусылар, YouTube-тағы Мухаджир каналына беҙ һылтанма һалырбыҙ беҙҙең эпизодыбыҙҙың астында. Буласаҡ мотлаҡ итеп инеп ҡарап алығыҙ. Рәхмәт. Бөгөнгө беҙҙең ҡунағыбыҙ тағын ҡыҙыҡлы кеше булып сыҡты. Миңә оҡшаны, тыңлаусыларға ла оҡшар тип өмөтләнәм. Марина менән таныш та булып сыҡты, Маринаның ауылдашы тиәк тә була. Айгөл, рәхмәт, беҙҙе хөрмәтләп, беҙҙе һанға һуғып, интервьюға, әңгәмәбеҙгә килгәнеңә, һорауҙарыбыҙға яуап биргәнеңә бик ҡыҙыҡлы килеп сыҡты. Бик күңелле һөйләшеү булды. Хатта айырылып китәһе лә килмәй һеҙҙә. Рәхмәт, эйе. Эйе, ҙур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Ҙур рәхмәт, Айгөл апай. Уңыштар һеҙгә һәм яңы йыл менән тағы ла бер тапҡыр. Эйе. Үҙегеҙгә лә матур-матур тапшырыуҙар яҙһын һеҙгә подкасттарығыҙҙы. Тағын да күберәк ҡыҙыҡлы тапшырыуҙар эшләргә яҙһын. Амин, шулай булһын. Рәхмәт. Ошо урында эфирыбыҙҙы тамамлайбыҙ. Әлегә һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ. Яҡлығыҙ. Һау булығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусыларыбыҙ, күрешкәнгә тиклем.